Bonsoir à tous. Attendez-vous à être étonnés et surtout charmés, mesdames et messieurs, Sonia Cotton et Marie-Hélène Massillon. Si c'est pas toi, c'est un autre qui a fermé son compte à la caisse. Si c'est pas toi, c'est un autre qui a vargé dans le tableau de bord, la musique dans le tapis, qui a vidé son sac à Lovigo puis qui a tanké au domaine. Si c'est pas toi, c'est un autre qui a changé de face puis mangé de l'asphalte puis pissé dans le bois. Les yeux verts dressés vers les épinettes vertes dressées. En train de pisser aux éclats et de rire en mince filet. Si c'est pas toi, c'est un autre qui est revenu 2 ans après. Si c'est pas toi, c'est un autre qui m'a emmené voir le lac quand ça craque. En Amérique à Kimau, sous une pluie de soufre et de rock, miaou. Avoir si hâte d'arriver au cabaret, à grands coups de claque dans le dos, de bon yeux, puis de contre-crise, de bon crews et de mauvais frères, de bad luck, puis de gros bill. Si c'est pas toi, c'est un autre qui va boire sa bière à la côte météo, pour voir comment c'est bon necker quand ça prend le temps que ça prend. Qui écrit le parler de Rouen-Sud ou de Noranda-Nord, une langue de feu, frenchée, lichée. Corée, une langue swell qui goûte bon dans la bouche des gars de l'été partis au foin. Ceux qui apprennent autour de la première grosse Molson X lors de s'affranchir. La philosophie des moteurs. La façon d'utiliser sa langue. Si c'est pas toi, c'est un autre qui se rend compte que des fois la vie est courte mais que les jours sont longs. Que la terre est ronde mais que le monde est plate, c'est long. Se défaire de ses illusions, c'est long autant que d'être content dans la douleur. Puis si c'est pas toi, c'est un autre qui voudrait skider l'aube et le maintien du jour en choisissant de vivre ici, simultanément, avec et sans... Tobitibi, grand-mère, je sais bien que tu vas toutes nous enterrer. J'aimerais seulement qu'il te reste assez de terre sous les pieds et tout le ciel. Arrachant nos vies de biche, les potences qu'on a plantées dans le cœur. Prêtez ici pendant que dans toutes les villes, les autres vivent, man. Bouffe du silence en canne. Six des cœurs pour un vin en dessous de la table, même si ça goûte méchant, mais ils font pas. Si c'est pas toi, pis que c'est un autre, qui a tout ce qu'il faut, de l'air, du fric, pis un trou dans le canot, ben moi j'ouvre les stores, plein soleil, France Sud, la récolte enfin. Je vais tout laisser chaîner par dehors, je ferai tout en même temps, le pain, le jardin, pis l'exil. Pis si c'est pas assez, you bet qu'on ouvrira le soleil pour dormir dedans. Mesdames et messieurs, bonsoir. Nous allons nous installer, ça prendra le temps que ça prendra. Pour ce faire, j'aimerais que vous accueilliez des musiciens qui nous accompagnent ce soir avec beaucoup de générosité et beaucoup de tolérance. De l'une, prof Perron à la guitare, au dobro à la guitare. À la batterie, Antoine Laprise. OK, j'introduis. L'an dernier, je suis allée dans un festival en France, à Charleville-Mézières. C'est la ville natale de Rimbaud. J'étais assez contente d'y assister. Mettons, on a demandé à tous les poètes qui étaient invités d'écrire un texte sur Rimbaud, avec la particularité de la thématique. C'était Rimbaud le fugueur. Donc, nous avons écrit Rimbaud le fugueur, c'est ce que nous allons vous faire. C'est un 5-4. Nous avions des plans pour l'au-delà, percer le
œsophages contractés du dogme, laissant les reflux gastriques riches. La salive aux pauvres, le langage aux sourds, le banquet à nos hôtes. Mais d'avance, d'abord, il chip et craque du divan de cuir. Nous n'avions faim que pour avoir soif. Au calice muet de la poésie, personne ne nous parlait. Nous écrivions cachés dans leur misère. Arrangé, arrangé, le temps qui devance, à rêve et gouttes de sang sur les tempes. A, B, C, D, traqué, traqué le cafard sous la lampe, truqué le chaos sur mon rein. Tout fut brûlé. Tout fut brûlé, tout fut brûlé. Les mots, l'orgueil, les cartes d'identité. Nous voulions sortir nos tripes, suspendre nos penses marmites au trépied de la lucidité. Et les remplir de rêves à combustion lente, ceux qui sustentent les slamas. C'est tout ce qui reste après l'écriture. La poésie rouge, le saut beaucoup de l'angoisse. La poésie mange tout ce qui pousse. Anyway. Mais nous avions trouvé satiété. Mais nous avions trouvé satiété dans ce jeûne qui dure, qui dure, qui dure, de la naissance à la mort. Mais nous avions trouvé satiété dans ce jeûne qui dure de la naissance à la mort. Mais nous avions trouvé satiété dans ce jeûne qui dure de la naissance à la mort. Mais nous avions trouvé satiété dans ce jeûne qui dure de la naissance à la mort. Mais nous avions trouvé satiété dans ce jeûne qui dure de la naissance à la mort. Mais nous avions trouvé satiété dans ce jeûne qui dure de la naissance à la mort. Non-stop, même en plein jour. Comment? Viens. Je sais pas t'es où. Tu vois bien qu'en ce moment, rien fait rien à personne. Prends les verrettes sur le coin perron du portage, me pète la tête d'un mur dans le centre-ville, devant le bureau vert, le seul quêteux de la ville de Rwanda. C'est trop peu, trop tard. Pas trop beau, trop fort.
Les filles font dur, les gars font peur, les enfants font exprès. Je me pète la tête d'un mur, même braillé sur le coin de la rue. Comment viens, je sais pas t'es où. Je gueule comme une bonne, gesticulant sur le bout des pieds de mon cœur tendu, qu'elle a payé un prix que j'ai déjà payé. Que c'est une quête du calme par le chaos. Le vieux Robert me parle. J'ai pas essayé, je comprends pas. Son dialecte est un mix de diphtons et de hiatus. Je pense qu'il pense que j'ai besoin d'aide, mais j'ai pas besoin d'aide. Je pense qu'il pense que j'ai besoin d'aide, fait qu'il traverse la rue, mais j'ai pas besoin d'aide. Il lâche pas. Je l'entraîne à Taverne Union pour une bière, un fond, n'importe quoi. On cale des shooters. Je la cote facile. Je le défie d'arrêter d'avoir pitié de moi. Moi qui veux juste savoir quand je vais apprendre à parler. Moi qui veux juste savoir comment ça sonne la rédemption. On rouvre nos plans. La table bien collante. Il n'y a plus un point de suture qui tienne. On se pète des free games comme des mouches dans le miel. Quand on est sur le bord de crever, c'est évident qu'on évite son interlocuteur. Je fixe dehors une double mise en abîme, une petite miette d'horreur. La bonne femme d'en face, en haut, à gauche, installe des rideaux opaques pour couvrir les cris de son flot. Je la vois à travers la fenêtre, je la vois à travers sa face. C'est un nid à feu sacrament, un trou, comment le vient, je sais pas, t'es où? Le flot, il y a juste une couple d'années, c'est déjà trop. Couché sur le dos, rien à dire, ça a gué. Il voit ce qu'il peut. Écrasé par des mamelles de plastique et des mammouths de passage. Sa mère lui tourne le dos, il se prépare un shoot. Il en veut à mort. Et lui en veut à mort. Le cristal met la rage. C'est sa dope aussi. La bonne femme se retourne, brusquement excédée, murmure. Oh, c'est que t'es dingue. En se penchant vers lui, il est terrorisé. Il perd son amour comme il perd ses dents pleines dans les bras de sa mère. Il voit des trous dans ses yeux. Il voit des trous. Son univers, c'est un vrai trou. La bonne femme couche son fils sur le divan. Son rire bien sec. Dit au gros dégueulasse, ton signe dans le code de porte. Une pipe, c'est 10 piastres sur un six-pack. That's it. Non négociable. Le flot comprend exactement à ce moment-là le sens de non négociable. Décide exactement à partir de ce moment-là de crisser son histoire hors de lui, d'expirer la vie dans le soulagement et dans le sang. Il s'est jeté en bas, la fenêtre de chez eux. Il avait la volonté franche et vive de vivre, mais pas avec nous. En ce moment, il a vu que des trous vides et de la terreur partout. À ses funérailles, je l'ai vu. Il vous fait dire qu'il est désolé, mais que le troisième antéchrist, c'est nous. Comment viens, je ne sais pas, t'es où? Personne qui est aimé veut t'avoir mal. Tout le monde veut le soleil, la vie. Inspire. La vie. Inspire. Personne qui est aimé veut dépérir. Ça paraît dans l'œil. Marie-Hélène Massimon, Denis Perron, Antoine Matrice, Charles Desjardins.